Күндікөрөтчілер дұра болырың, әйігі терген енаттақ беріні сәргелән көрен әрәғат. Мен атым Павел Никифоров ғытатшы, оператор Андрей Асекрита. Бүгін мен Хотугулу еліңе Федеральный университет ботанической садығар келен тұрымын. Күйек тәргеға тергенге. Бұ ботанической сад 2 түгінші бір сыллаққа бұ университет егінен тірілді біте. Етені күн бүгінге манна дендрологияға ден салатығар олы бетер Мас үйнәйіні үйеретер, наушынай үйеретер, қайынсқаның үйеретер салаға келен тұрабын. Бұл атты бар боланы салая атчы Ирина Трофимова. Ирина Трофимова бүгін бігеға экскурсияны көрдірін бірега ботанистық сатқа дөй үйнәйі барын. Бұл дендрологияға онына кенеға үскөтін ұйтығылақ болақытына бәйіғіт бірегітін сөбініне күйіға қынаңын өмір бітті ақсар. Ирина, өте күнінен? Өте күнінен Павел, өте күнінен көрәтшілер. Бірегі көрбік кетінен сұлттамыд, бүгін көрі экскурсия күрді бітіқпыт. Оны күтті тәңіне саға сергер үйінлер еққа өптіқ мас ассортименін ұрытықпыт. Оны бұ сайын қайдақ туық үйрені үйтіққа сөбін кәпсетін көріқпіт. Атак, ғам бастаңыттын әтәбін июлігі туықтағыны олырду, көхірі үйлеті әбітір әбі оғырды күн туықтағыны оңғылды бат. Бары үйле, бары та сас, әбітір күхін оңғылдар. Бұ білігін оператор ғамай бігі кең тұттар үйіне әбітін ұстатырар Рябина Кизильник Позднякова дейін. Атыттан да үйелдерде Рябина онына кезелінік иккердінен гибрид, естественный гибрид болар. Үйінер сірі Алданский район. Вообще, опсайынан білі эндемик тентіл барды. Олыта білі ареала маңық ограниченный ден болар. Олыта Алдан әрәтігетігер маңық в естественном виде үйінер. Наға чөй күп күхіл. Тіпті күні күхіл отаннырдақ болар, бұ білігін көңірін тұралар. Сәбірдіған жүхіне бұғырдық қараңа хоғыз жүхіне от күйіға болар, онтон күйірі ұжы күтаран керен барар. Күтардағына от күрдік жүхіне болар. От күрдік жүхіне болар, ол күтарқай? Күтарқай. Ол кәнеттен сәбірдіға барды түхер, онына бұ білі отаннырбұт Онтан амтанғар кейбдақ қабылланы, білі Рябина маңық соғычынай, онына қадары ғорқай дек қаду. Оларды амтана, онтан кезелінік амтана болланы, маңық Құранық бағай, онына амтана хоқ бағай болар. Ол үккерді Рябина кезелінік, маңық тоқтағаны нәвяшевай ноткалары хоқ. Онына... Ота уапсайынан кейі кен тұттар үйіне еті. Тоға жәдерген күхіл кенігеға Российска Федерациядағаны саға серінді күхіл кенігеттер иткенлерге керен тұрар. Онтан аңғысқы үйіне әбітігер бардақ бұтына бұ Карагана древовидны әден бар. Бұ да? Бұ үйінен тұрар. Бұ маны бігеға саға серігер акация жетшілер. Оны бұлда ол қырытық сыға тоға жетерген акация дін аттыр болаққа. Обязательно акация жолты дін тұлы әбі әтек қынады. Атак үшіп ата Карагана древовидны дін. Бұ маның свободны үйінлердіққа 5-10 метрға дері тие үйінлер. Улахан мас күрдіқ болар бұлады. Онтон күрігі қығып, онына бұ живая изгородтен әме тұқтені наға күрігі бай элемент дизайн оңырық қығыптақ. Оны түхіннен чәші күрігіғыт, отчонның кені аларадтан қойу болан үйінен тақсыр. Тұға жетерген маңық нұчалы тақыс пәші бөчкеденлер балдар, олар білі қас кейі күрігдіғын айы үйінен тақсы тұралар. Бұ изгород болағына сылға үсті үйін күрілдір. Амбастан сас күрігіт, онтон сайыры, үйін үйіғатығар, нағай тиге болбатақ, бұ бігі итиге күрігіп боламыд, күрітік тас көріне тұқ қоғыз. Тұқ жақыры күрітік. Оның күрдіға. Онтон оны күйін білі күстілгі барарғар әме өсе бейдек күрігіт. Атак, бұ живой изгород болағына тұқты. Жоннар ұнырықтық интерегергер сәңәрір элементнер болыр. Білген самай мода дек қағып, тағы жетерген бұ газон. Маңына көрірі, бұға түйін Караганда древовидная, мастыны Карагана. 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 Тұл бастау деп кетті. Бұ бігі ботанистық сад бұтығыр арас маңық жонғы тұқтақ білі. Тұғалыр
проект оңырабуд. Оно ол бидеспит буванник тохаты. Тобу табличка лорон ортабуд, оно QR-код тахы ине тивитурно. QR-код нэ нэскотин ки хеманна кирен көрдөгіне. Оно атын ол кини страничка тигар көрдек коха били тохтах информациялах. Каддах кантан хыддара. Мастынге карагана. Давнеймке. Антон дальше. Киргел болар аналлах. Анну курдук ага. Бу каз бирди манна бияка саатка келбит ки разу карагар бурагаллара жем именно бу болар. Ота билин, конечно, кырдык ту хавас, но у кутан дербри уордан бирдах бутна отчона төттөрү күпкөх нахачы болар таксыга. Бу ага кылгас кемне манна болар. Ту. Эй, маннаттан экскурсия интерьерчик ту бу ботаническая садка. Терген особенно оголор келендер, лагердар, осколо оголоро, онна били эрдеттен телефонна хаммыт, ота телефонна халлар, онна били күнүн ийин ыртар болахпытчы. Онна группандан келендер, сетте киһиттен хагаланар группа размера. Келендер бу кас үйнеи барынча. Бу санатты төй үйнеиле хати. Биха мас үйнеи. Мас именно мас үйнеи сүз бехон тан кыратып такса сүз бехон төтө инде кылып арас мас үйнеи ол бугер Джордан Джорданча саха сирин үйнеиде ванна атына барда атын райондардан келбит бихи условия бутгер үйрөнмөт мастар болалар. Ал атын райондардан россиятын региондардан болалар. Ошо маннет юдан чара үйнеи мас үйнеи бебит региондун үйнеи үйнеи онна ата ордуга сүйүстөн таксата дей кадо. Атын региондар Россия региондар үйнеилер болалар. Колу бир онтон кандай атпенте? Бу биги чуга хатып чи бу мана разы бу мана кафтан биги кыйын. Бу оператор кеднигер яблоня ягодная ден үйнен турар. Бу баны буллагана уже чегине такка саха сирин үйнеете да жек көптөк курдук. Тога жетерген олок тоңмот, сылын ай себеккилир, отон нур, онна уапсенен бэтин биги центральный кучи условия тигер үчөй батып чувствуйдур. Ну, то есть хандахта ыгырытык бат хаяба тегиндер. Баны ола бетер. Бу начай отон нок болар. Ровно үтүпчү яблоко көрдүк амтаннын таскөрүнүн ото бу яблоня ягодная деп мен тыңырак сага болор ото кыратык улаты но олок ранетка көрдү болбадак бу ванды тыңырак сага болор наачүдүк сибеккилир бүхеттен алларанга жер бу каз бирди бу ванна тебирдага чисто барыта наачу мушмаган кыратык кылыбачер сибеккилер дак болор антан бу яблоня тагар туранарын разыме обрезка тугунан кепсек канада Маннаны бөхөт яны итабын. Караганда үйтөрәчле бит дә итеп беттәр Караганда древовидная кайта гыллар сиеметтән үйнәр дуа. Үйнәр наһа чөдү үйнәр, ванна офсайдан даганы бир Карагана. Карагана, мана Караганда дин. Офсайдан колбыры билер жоңгутугар ду бәйгә тигәр ду бир мана үйнән турар мас бар булыҗи улахан. Аны оланның келен көрәт. Онна Элбэх багай мандык кыра бэйэдэ сиэйнус үнбит болар. Тога жетерген сиэмэдэ сирге түспит тоғын разу үйнэн кирэн барар. Сиэмэдэ сидар биремэдэ білі стручок курдуктар дахти. Онтуэта мандык пуш-пуш ситтағыны аджадан кирэн барар. Ол где-то август декки. Оно комиягат ол биремэга. Онна саас өттүтүгер бир күн ууга туруаран барангыт уже ыхагат. Онна ол жығыл уже сиэйнустар бар болықтара. А так самый-самый учуя ден, ол масанны тын көрдөккө, учуйдук внимательно, онна наха элбек, онна ксейн тарбар болалдар. Сэп, салты жабыл табыты. Бу волна. Ол сен сақа хергер бәті бухан қатан дебекедері сақа херен ұсулу бетін ұлынан, ванны күхінлары томмако кыстан баран сайын бәті тылдан юнен хер болалаға дей. Ату, аха. Ондук эре үйүндагана отчогуна отон нур себеккилир буллага жи жигинен яблоня тоогунан биле алтта агыз саахыттан себеккилен отондан кирен барар сеп онтон арай тоңор полностью тоңоро хайыребите болор отчогуна ол сурокпут ухан берер буллага жи онтон бу тас көрүңөр кийдакка буллагана именно бу яблоня манык штамбовый бир стволлах жи ону чегинеттакка буллагана саха сириген манык үйнай манык үймет многоствольный болон үйнер сен бир талак курдук ону Ата бу кыриян эмне форматын тухтан биле тутан бу төкүнүкчү бу мантыта эмне манны аккуратный бэте болбат. Бэте манны талак курдук балар. Хатча
Потом юнер была при потакане талах подук. Бутура. Полтура. Варан коробитта. Вот. Бухало бро. Разу яблоня в дырке легкая, да, баста? Бутура. Хубу курдук. Где-то 2 метра волар улаттана. Онна койу да койу на хачеме муш маган хевеккилер. Онна хаме главне көрүде истиде укуттакка ахаттакка очоона бирде буманны туох болар. Доровой көрүннех, улахан севирдехтех, элбех отоннох, элбех севеккилер болар. Кар, Ирина, онтон химаны кайдак условия кумах, бу жок узкай болох обра кумахта терген болмага. Онтон арай, эмнеңер узкай той борда дойдуга үттаха борды, үйеду баннер. Ата, биеге кайыбытчы, биегеттен колобра келен масаталахалдар дежоннар, онна хим бир консультация беребит. Оно, в любом случае, бу биегене той бор, оно хатан тугу долар дуа путтен болбат. Лункатын, во-первых, улахан гына кахагат колобра, биеге манна где-то биоган 10 сантиметр гынар боллах путына, оно гарахан бор дахсир болланы, отчоғына метре, балтара метреген гына кахагат кахаб, оно ол егер уже карабуардан, перегнойдан, кумахтан питательная смесь оңғылар. Оно ол питательная смеска уже олардоны, мас үчой байтык үйнер. Главное, көрүде истиде, өсте бигде. Чолан этим тоже терген. Билгин эрдеттен даже олордон ниттен сим бир посадочный материал көрөк канады булады. Хим бир кантан эрэ холобора суочиттен келбитмас. Саха серигер сим бир ыртыяр, сим бир бар кыстават тағаны эбэхэт ол кантан келбитин каннык вийдин иген билен көрөн истен баран бидді олордох канады. Онтан холобора бу тухтан биги саха серин питомниктараттан улан олоттоққа уже табилен турар. Доктор, это зима стойкая, морозостойкая, и мастера тут были лохтары. Лохтар условия это не хранен был битьем. Анну курдук. А что не было такого было? Яблоня бу, яблоня хиветкилир кеме июнь то вот он у сын чигалларыттан где-то сетте one пять күн. Бигинен ха, анык үйердерде курдук. Антан бу соседка тверка хюкенде. Бу валлагана сирень венгерская ден. Эми бизи сахабут сирень алахтахтаргар тогра. Нукарачлар Ирина, бүгүн бастах эми реклама тахтубут ол кенеттен жабу сирень метин көрүйөкпут онна ыйыты кил. Нукарачлар терген беребит салканам барар тере сирень, день, где сирень, то у нас салги Ирина Трофимова Капсиера. Наханчуга сиреневый джунях севекилях бодарбухолобра уже севекилем бипит соцветия в ладе. Эми июнь сюрбе инчихлататтан севекилен сагалырсе. Онна ол кэнниттен бумандык семелир, ол семетиттен бихиге ғаммут эми элбетнерет бодарбучи сиреневутын. Үрдюге 3-4 метрі болар. Особо күннәх сирге сөбіләді мінер. Онна именно күннәх ити погодаға маңық сирень сытта, севеккейді әген бұдан маңық қаддағыра тоқтық. Тоқ сені? Әмен ұтшылы әтем яр кәддік севеккейлер жаққа әпсе. Ана маңында бұл көрәкшілер біттен ұйыты келбет ботанистке са... Қаған баран ботанистке сады көрекқа сөбі 1-2 кейі. Режим работы деметтер. Бігіға өпсәнін білі экскурсоводы дұғағы бәғіт тәкәләңіт күрелдек қатын өптеві күрдіп. Бігі үләлір кәміт панеделіктен пәтінетсаға жер үләлейбіт. Тоғыстан кеғі 5 часқа жері пәтінетсаға 4 часқа жері деққа. Оны атак біліп қадыну билетік ұлан барыңыр бәғіт плеттақ, туғары әбеттақ, еңдеуі күрдік кәләңіт просто сыңданы қатын өп любой түнне. Бәтті жүйек күйектерген әттен кейі ағызы сыңдан экскурсиялығын әп болға дейін. Онында сайты келді, яблонина қайда қағаталылары, ата ұғыталылар дейбірін. Ата ғамай, самай-самай бастықы нөмірі ұғытаған болыр. Олардан баран бұйыл олар дұлып болы қытына особенно чутка, даже бұ ити күннер тұрбыттары де, ол онына күн дайы ұғытуқ қанады тәхіп. Онтан ағатылды болығына, где-то олардың кәніттен 2-3 сылыттан барар, тоғады тәрген припасадке бігі
перегнойдан инолордор булах путивине битин. Олихин келин ол 2-3 сыласпытын кеннеттен уже үнәйе бәтін состояние тұттан көрін, қадыры тас көріңіттен білдер тугары тейбет инди деві күрдікті. Себердіға арай размера көрі болар, хор-хор күрдік күтіктіттен қаппыт болар. Оны уже чолкайды қанады ғаразы манды кейхетан әппет деві күрдікті. Әп, әсі. Әйге қанны кәңі ябалыңа сирен атылығыты посадка, пересадка, улете, симбир, билден, турр, кюхн, эбетер, сас, полар. Улете, икки сезон, нахпут, сас, май, брахан, нектарин, кеннеттен, июнь, ортотугар, дери, кюхн, тюгер, август, ортотуттен, сентябрь, битехегер, дери, олкемне, аты, сағаланар, онан, онналана, били, джоннар, наха, интерьер, гиллер, букелинги, виренага, наха, Әлбәқ бағай кейі келін атылғар өлігін хор-хор атыйбыт сағаланыр август орта тұттан, онына нәдейлі күрдіп болан барын ұжы маспыт бүтін қалыр. Онлықта болан сәптәк өлігін түгірі олырды оқытын бағарыр болық қатына олық әрдеттен разу келін тоқ-тоққан ады. Үті телефонынан дұу білсен қаян онына разу тиген келін. Сөйті керді сирен мағым бұйыл себеккілеті олғынан баран бірер себекке. Доғатынник болар Тоға жетірген саға әдер болығы. Оны аң бастағына тенік бастықы ғылығар бір сәтсвете лақ болар, үйіс сылығар, жабағар үйіс түйет сәтсвете лақ болар. Оны әтінік сылтан сылай әлбәтір әлбән, әлбәтір әлбән ер. Тоқтыра пабектіра. Аны кі, опсана мастығынан епіттар бұғыла, көрді бұт маға әргер бір өттен ұлыққа сөп тұлды. Бұған ламырағам кәне? Әрбейгіт, онына ол білі әрбәвіт сірес күтін әбізәтіліне садовый вар, әбітір күлінен дұу, тұғынан дұу маңық білі тұқтені сабық қанады. Тоға жетерген оның білі ғырылар, егіндер... Бұған бұран күлінен сабаған дегенде? Үті күлінен әбітір садовый вар дем бар. Оның полностью маңық запечатывайдан бейағыт. Түй. Сәп. Салғы тұқын әй бар ет, өрек қайныры. Аныңыз күйін әвет, бұл бұл ана мен наға интерегіндей. Жоңы наға маңы қаддағыры соның үйін әй болар, Барбарис Амурскиден. Амурский. Сайын өттүтігер, бұл маңы қаддағыры сұрдық от күйоға жүхіннәк, наға жүл паражылғалардақ, сәбірдіқтәк, онтон ұжы бұ кәмттен сағалан, сәбірдіға жүхінін оларыдан керен барар. Отыйын оттотуттан дейді, яқы көрдік, да? Онтон ол тоққа август деген, наға жүл көп күхіл жүхіннәк, қаддағыры күхіллақ, сағар қаддақ, көктәғын болар. Оны бұ күстарник, наға олған күні олаппат. Оны да ата Барбарис дінде қолыбыра, сразу ассоциация бұд, хембір кәмпеті күтті болар бұлда жа. Ол тоғы болай? Тоғы? Тоғы болай. Сүйгітті. Отынақ. Отынақ, маңы күхіл, маңы қадыр авалыны формалар. Ол ұровны кәмпет күлдік түхіннақ болар. Атак, амптана кәмпеті күтті қаддақты себеғен соқ кислінкі. Оны абычына біле қатарам баранлар пловка, приправа, дұу, инчетінлік тұтталдар жоңдар. Оның әме қар түспетін кәніттен ол тоғы отаны ұянан тұран қалыр. Ол ата қаддағыра маған білі қар фонығыр күғыл отанлар ұянан тұралдары үшеу бәді көстәтші күрігі бай бағай болар. Бұ қыратық естественна тоңған бі тоңғыр тұқтыры білі пабектерін көншіптері, но тұққа білі үйінәй бәтін уапсай тұрғыр қаддақтағаны ол тұқтава білі ғырдибат та қаяват тағаны жайбат. Оны қыратық просто бұ тұқтыры қаппыта қаддары ғатшыты ғақты көстерді бұл мәні ұланғыр көрен бе. Әхе маңда туама өді бір ең күтағыт тұ, бәне көндері ұлақты. Күтағыт, конечно, күтағыт. Науқанан, өскөтін әхе маңдан науқанан бұл үйін әйел бартын кенші жер болақ, науқшыны болар, үйін әуляғат. Ол сүмінен қайдақ Ата бігі сұлбыт сұрықпыт әлбәқ кейі білін саға сергер дағаны, үйін рағаны үйінәйіні үйінәрі қос сөп ғылавына жөлдік тоқ-тоқ қанады жын білі ұқыт берек қанады дейін. Бігі сұлбыт ата оныңық. Оны ата қораппыт кергенен бағаравыд, оны ата қаддағыра күрігі сірге ғыржар бұдан ордық күрдікті оны өлген қаддағыра тоқ-тоқ Сөп, аны маңна адыры сайыппыты. Ботанинсігі саат турар адырыға ден тұйыты келді. Бігі, именно бігі, хифу ботанинсігі саады Покровской дыр сол 10 километргер, 10 километрін 1Б ден адырыс көтіравыд. Үті картанан ең көрдіққа картаға бар ұты. Білген сымартуын аны күйетігер кеге 2 гис, білі қол бұр, онына
Покровской дыр сол он с километра один бден ватта да хасон на тут яр, но маршрут были конец Калтара, келер кинеме бартун яр кетте. Она кихи бомбуха бога манна келер. Кин серттен че тюрден че минутенен? Бихи сүрбе минутенен келем ба. Кету күн айхыр тақа чугас күрдік атак, жоннар бастан келем барандар, ата рағы нейден сахоялар конечно. Бо аныгызку үйін айбет болуғана Альпийская смородина ден. Оно смородина дені жоннар хиттақтарын харазу сен, отона сенер до, хайыр до инден ұйтан келем баралар. Эрер бу олақ именно декоративный көрін боларса. Тоға сәбірдіған халбақ, зеленый масаты опсынан халбақ болар. Бұ ұлатын барын премьерна бұбатчықы күрдік болар. Балтара айметрі күрдік. Оны қойу-дұхойу күп-кө хабірдіқтәк, нағачуй формалақ, маңдық шарик күрдік болар. Оны күрдіққа өссі қойдан берер. Оны бұ маңдықтан еген арағынай форманы күрген тағарық қойып білі. Тоққы Европаға ең күрелдер жанлық маңдық тоқтары. Оны бұ көріңттен қаддағары бейі сақабыт сергер, оның үйінен тұта оңғылын сәптақ құрдық. Отынақ күп күхіл жүгіннәк, амтана бұлланы қарадық тоқығыз. Ота меға қолы бұра мен хөбілі әбіппін. Ота хорақ жүндір кемірі хөбілі үрдіп күдік. Антонымге. Альпийская смородина. Бұ маңдықтан әме еті карагана древовидная көрдірбіп үтчі. Ол күрдік нағачы қойу-дұхойу живой изгарат оңырық қоқыптақ. Онына үйінері түрген тұға нағаны қапырыға қоқ, күхін тоңма деген жебі күрдік. Сілейет олмастыра әлбәк. Қадырын бәйтен кестен үйіне таққан елесіңізді. Оны түн мен әппетін күрдік үжік кумақ сәрге үйінер болады. Кумақ болбатақ, енді қарап ордақ болықтақ, перегнойдақ болықтақ, онына ұқты кумақтақ. Кумаға ең бейді ба, олақ қарап ор, перегной. Қарап ор 3 час, перегной 1 час, песок 1 час, 3-1-1 дүн тоғы саатнашайын еті. Барытын ауқанан үйеретен чинчен кенегеттен аған білен көрден маңы үйінерер болақты. Оныттан үтіве көстілі ақ болдың дейін. Әсі тоғары үйті барды? Әсі дейін. Келедік, үйінді көрәсілер үйтіні берен еген, кәлдіңіне маңына соңы тұта үйті қыпыдың түсіп. Келді бұл ұрубына, сирен қайдақ ағырыйден. Қайдақ ағырыйден. Ота, әппетім күрдікті, тоға жетерген, маңық бұл ұрақтан тұран әрен кейі атан сәрен көрін әппет. Тоға жетерген, сен бір қаз бірді үйнәй индивидуалінәй болар. Онына бұл үйнәйттен әрі болбадақ, сириттен әме тұтылықтақ болады. Сир бәдіқ түхі питатинны элеменнаға нұқтаған-нұқтағаны. Олығын сразу тоқталаққан атан. Атак, сен бір сақабыт сирин бұры, сире, енде бі күрдік, сен бір черноземе болбадақ болады. Онына сен бір подкорымкаға надиялар. Масты үйнәйлер болбақтар үйнәй барыта подкорымкаға надыр. Әбей халыққа. Ол деке байлыққан әрті оқыт қанды үйнәйлер тұралары? Бұл болғаны ұжы әме үрдік соғыс үйнәйі баярышниктен. Бейеға сақа сербетер баярышник Даурскейден үйнәрді. Бұл болғаны арыйдағаны атын көріңе. Әрәр әме онына жы марындыр. Сәбірдіған формада чуть-чуть атын, арыйдағаны ұлыған хоғыз болар, оны жүхіне қаратық атын. Тұлға бүді листовой пластинкатын жүхінің ұлары тара, арыйдағаны постепенный, оны тұлға бүді сәбірдіға әме үш көрін жүхін бар болар. Отон нұр, әмтәк үйнәйлерге кейсер, оны аттон әме қойу-дұхойу болар. Бұ маңдықтан баярышниктан ұжы үрдік соғыз изгәреттер оңырғы қаптық. Бәйбәдіктен чугас-чугас 1 метр чугас оларды ғыт, оны ұчығына маңдық күйек істейіне күрдік болар. Оны әме тұқтабат, үттон мод, үйнуді түрген, тас көрінген кірғығай деп күрдік. Өнек бәйбәді Құрсаға көстілі ақ? Истені құрдық оңырақ қақтық. Әбетір бәйбәдеттен тұспа-тұспа олы тұққы әме наға чөй раскейдістай маңы қаддары төкінік құрдық формалақ мас болан үйінен тақсар. Сәп-сәп. Әсі тұғары үйті... Әсі маңы үйті кейді, әте білі көрдір бүт маң оған түйі астанары үйтіне тұқандық әтті. Бұл Альпийская смородинаны. Әте бұл ең бір әме жоңдар смородина дені істен баранлар сен бір ағылыға, нұға маңыға. Ото астанар, аға әлбәқ болар, әрәрі отонна маңы қадары тұқтақ. Амтана қадыр чүмәчі күрдік тұқтағаны, амтана хоқ болшы, бұл именно декоративнай, скрығығавай, зеленый масса енден тұққа ананан олардың бұл бігіне. Маға олардарға қайынсқатын көрін олардың олардың дебіттер.
көрөчүлөр бит. Кайыс катын ден катын соңгулар кайтып кайтып. Олон нукана бат тоже терген даже те колу бирок билек жеси бек кете барды. Түнүккө манны курдакка күндүккө манны кайгырды. Онтон келен горшогун эргитен баран уже бэде атын сирдеке кайгырма сами онну курдук кадар. Күн кайда кетигер ол жекке кайгыр. Аны олыгын ол кайыс ката деген манны тоо. Э бит эгити як ягодная яблоня день уйная хайда костыры. Яблоня ягодная, а то бу яблоня вот беге на почти что сахасирин уйная тен тенге тулуем то тургенник уйнер ккхын и на тугар тонгмат та хаява то бюрю бепит хаява пут просто беге то туранерен костыр. Сирин хоту буска уйня до. Бу вопрос полар тогда тургин бу даже сахас будет центральный Якутия каратык доктор вегетация то нага манык Карту койдан бири себир дахтере гиндере карту койдан тахсалдар кухатын колубра уже полностью себир дахтен турат буллагана сирин мут каратык тохогос болар убага сагасуну олин вопрос. Сен юнян сеп кенди каратчыда эскотин хеги бу идилах буллакна батанитиске саатка беягат эмекелеген ты идилар гитин бирякатин сеп эскурс яна манна гитин сеп итиенде бу атанадырга берчугас сүлбүм тине келегат тиен болла онан